Самаан сайын салаллан, үгүс дьон айылҕалыын алтыһан, салгыҥҥа сылдьан оонньоон, көрүлээн дьыл кэрэ кэмин көрсөллөр. Дьокуускай куорат балыыһаларын сиэстэрэлэрэ күөххэ үктэммиччэ, идэлээх күннэрин бэлиэтии, чөл олоҕу тутуһан, айылҕаҕа тахсан күрэхтэһэн, доҕордоһон, күүс-уох иҥэринэн кэллилэр. Көхтөөх тэрээһиҥҥэ биир идэлээҕим Олег Колесов сырытта. Хамаанда сомоҕолоһуута күрэх күүрээнэ ыалдьааччы хаһыыта биир кэм өрө күүрэр. Дьокуускай куорат балыыһаларыттан 15 киһилээх 12 хамаанда тахсан бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан араас спортивнай күрэхтэһиигэ күөн күрэс былдьаста. Былырыын бастакы этаба медицинскэй киин иһинэн барбыта. Орто үөрэхтээх медицинскэй сиэстэрэлэри республикатааҕы ассоциациялары көҕүлээн быйыл куорат бары балыыһатын хаппыттар. Бэлэмнэрин туһунан эттэххинэ, туох даҕаны үрдээх кытаанахтык бэлэмнэнэн кэлбиттэр үрүҥ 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 халааттаах анньаллар диэтэххинэ олох спортсменнар да диэх курдук көрөн турар үчүгэй баай эдэркээн баа кыргыттар бу холобура канаат тардыһыыта да буоллун бу ытыы да буоллун бу мас тардыһыыта да буоллун туох да активностара үрдээх уолаттартан олох абсолютно туохтан да хаалбаттар. Дьокуускай куорат үһүс нүмердээх балыыһатын фельдшера Айталина Шестакова уонча сыл үлэлээбит балыыһатын чиэһин көмүскүү кэлбит. Кинилэр позитив хамаандалара барыга бары көхтөрүнэн кырдьык да сүргэни көтөхтүлэр. Дьыл олоҕу талабыт диэн тэрээһиҥҥэ тэрээһин уопсайынан наадалаах диэн уонна эдэр ыччакка үлэлиир үтүө категорията үлэлиир буоллун атын коллективтарга үлэлииргэ маннык айылҕаҕа тахсан сынньанарга даҕаны күрэхтэһэргэ даҕаны сүрдээх көхтөөх буолар Хас биирдии хамаанда флешмобтаан ырыанан тойугунан биир идэлээхтэрин эҕэрдэлээтилэр. Бары биир киһи курдук бэлэмнэнэн палатка куоратын олохтоотулар. Мас тардыһыыта 500 метрэҕэ сүүрүү, көрдөөх старт, канат тардыһыы уонна 100 метрэҕэ сүүрүү курдук спорт биэс көрүҥэр күрэхтэстилэр. Күрээннээх күрэхтэһиилэри модун спорт киниттэн судьалаатылар. Бэлэмнэрэ диэн үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Медиктэр бэйэлэрэ активнай дьоннор. Бу күн үтүө санаа анньаларын айылҕа араас өттүнэн тургутан көрдө. Күн күлүмнү да оонньоото, тыал кугуну да ыллаата, ардах да түһэн ылла, ол да буоллар бары биир санаанан салайтаран, чөл олоҕу өрө тутан сайын кэлбит кэрэтин көрүстүлэр. Саха медсестра хампаанньа туруорбут харчынан бириэмэтин кыайыылаах буолбут үс хамаанда ылла. Маннык тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан аны эһиил республика таһымыгар тахсар баҕалаахтар. Олег Колесов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.